Аммаҕа саҥа технологиялар хайысхаларынан Мин идэм IT диэн ааттаах ахсыс өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэхтэһиигэ сүүмэрдиир улуустааҕы күрэх буолан ааста. Күрэххэ ахсыс 11 кылааска үөрэнэр оҕолортон турар үс хамаанда кытынна. Хас биирдии бөлөххө менеджер, дизайнер уонна оҥорон таһарааччы баар. Кыттааччылар икки күн устата тэрийээччилэр биэрбит анал тиэмэлэригэр сонун бырайыактары оҥорон экспертэр дьүүллэригэр таһаардылар. Күрэхтэһээччилэр быйыл улууска туризмҥа уонна идэни сөпкө талыыга аналлаах тиэмэлэринэн үлэлээтилэр. Кыайбыт хамаанда республика таһымыгар кыттар быраабылла. Эксперттэр бу икки күн иһигэр алта проверочный туох буолуохтаах чекпоинт диэн ааттанар. Ол онно консультациялар, оҕолор хайдах төһө оҥорон иһэллэрин көрөллөр, сүбэлээн биэрэллэр. Оҕолор оҥорор үлэлэригэр сүрүн туга идеята, идеята буолар. Кинилэр токуйдаан таһаарыылара, приложениелара тугу хайдах туһалаах буолуохтааҕа, кимнээхэ туһалаах буолуохтааҕа, ол идеятын үчүгэйдик проработайдаах буоллахтарына, ол онтугу таһаамай сүүрэн оттон хайгыр. Онтон иккиһинэн бэлэм продукт сайт дуу эбэтэр приложение да оҥорон таһаарбыттара сыаналанар.